Napa kantun? Tim Joker. Bârâmma, Ji? Sè paju karong jhâbâ sè tabra'an. Oh, sabâ, Ji. Jhâbâ. Ya, ya, re, ya, re, den, ya, wawancara kakè mano. Lungguh, lungguh, ayo, lungguh. Hah? Haji Aswan. Joker Bali. Joker Bali ongghu, Pak. Eh, Joker Bali. Apa dia namanya? Tim Kakak Dimang. Pindah. Pindah jaragan. Sampèyan tor ajhi, Bah. Dimma sampèyan bâdâ, Dil? Mbak tor ajhi, sampèyan. Nèkè, kampung apa nongko' nèkè? Siap. Aswan. Aswan. Haji Aswan. Oh. Kerrep kita makan, guys. Sekarang jam 8.30. Ya, dina. Hah? Ayo, mau tambah barang, Tun. Dong. Ngibâ. Tello arè buri buwâng. Arè, Bang. Joker. Joker. Salah dua dia, rosong, sampai ada dua. Mon è rosong rè rammè, Bang. È kamma lapang è rosong? Mbak, empen ta' onèng, Ji? Aja lan soko padâ. Èngghi embung, Ji. Pancong. Kenapa namanya kan kayak ada rosong? Kak, iya, anggap 115, 115 lebih. 200. 215. Udah 215. Oke. Para. Reken 216. Kurang. Sanèka. Anggap 115. Aja desa kiar wa desa marah. Desa, desa, desa. Ya, ya, ya. Man, man, kanyo, kanyo, man. Kanyo, kanyo, Bi. Panas, panas, iya, iya. Jeng nèka. Bâdâ aja anu, jeling sapè. Panas. Engko' ghi' buru entar ka roma, Dek. Ina kontra dâggi' polè dâteng lo berapa, Bro? Nèng ghi' entar kontra dâggi', Bang. Jhâ' gendhing orèng bisa apa, no? Sing aja ndur gendhing, no. Laranya, nah. Ingat jeling sapa pun tak jeling anu. Ora ada, Pak. Suri makan, ma' buru makan lagu suri. Gemma. Ngerap apa makan dulu? Ngerap apa? Ngerap apa? Sing ma. Ya, endi no di sini? Sebogen. Aro sè bener, bener kan, apa? Mun sampai keluar. Bener sè sokan timur. Keluar. Kemma? Kelihatan sih, kemma? Hari. Uga gak dimangka kan tuh, Pak? Alia. Kanto, dari mana? Kasih. Orèngnga. Ana' watowan. Ana' watowan lagi tauhid, taon dulu itu. Oh. Ini teman-teman. Ini Bapak Haji Aswan. Bapak Haji Aswan, perawat Gagak Rimang. Oh, ini. Bin sèra, Pak? Leddo'. Kompes, mon bâdâ kompes, lu sih. Cè' kamma, Pak? Ini kan cepat kon. Coba buka sekali. Coba buka, coba buka, coba buka sekali. Untuk belas. Coba, udah belas. Èngghi bâdâ, tapè. Kok anu, tapè kagak jam. Kagak jam kena ngobângan ambiyan. Anak ketua, Gagak Rimang. Pindah, pindah ke Joker. Jadi ini sekarang ada di rumah Haji Aswan. Nah, ini teman-teman orangnya. Mai bungkar lah dia, mai bangun pun. Kandhâng. Wah. Kandhâng bagi pemben Jim Senawi. Iki palè nunggu nabe sapon. Ben ajin, ajin. Hah? Marak nyambut, saya tak buru. Ya, anu, gelinding jinaga. Toko lah. Ini suasananya, guys. Mulai batuan, kok, Bu? Lebih 2 bulan mulai batuan. Kèna Pak Dokter soro anu, soro rendhâ ya, rokok. Mesti ambu. Itu akhir tahun dulu, beton, lebon. Oke. Ngala lek-kolek pertama. Ki lek-kolek kan, Sa? Lek-kolek nomor 2, sapu jagat metu. Betul kok, Sa. Presiden, ya. Bu, taon sanapa sè arabât? Hah? Taon sanapa sampèyan sè arabât, Pak? Taon sanapa, Ki? Ghâruwa mulai taon sanapa, Ji, misalnya? Taon 87. Sè nongko' ghâruwa? Taon 87 sè nongko' dhin Ji Imam, dhin Ji Imam. Ollè 5 bulân nongko' neng è bârâ' neng è Zoher pas kaulâ telpon. Telpon. Ki. Sèngko' kaulâ enten ta' arabât langsung, asa. Kunang ki bilang sabulân. Palèman. Pak, sabulân palèman. Orèng kaulâ pas èberri' sapè ka iyâ menapa? Oh, sareng Abah Tohir. Ki. Bu, kaulâ sakalèyan pas èberri' pa' pasang, Mas. Pa' pasang. È kantong. È ka iyâ. Ngangghuy ana' buwâ kaulâ ta' mampo. Bu. Sapè binè' pas ghâgghâr èparabât ka orèng. Bu. Jajan. Semakin anu, pon, sareng Abah Tohir. Sudah Èngghi, istirahat. Anu, istirahat rèkana ghâllu. Di hèdâ mon arabât sapèna orèng laèn, arabât ghâllu. Di engko' ta' nyambâ' lu kodai. Sèng, sapè binè' abâdâ ka iyâ. Ghâgghâ' rimang. Èngghi. Sapèna du bikin. Kaulâ sè arabât. Ini sapi Ghâgghâ' Rimang juga dirawat Pak Haji Aswan, guys. Romo Abdurrahman lama itu yang anu, Pak. Abit pon sè nongko' sapè nèka, sè ambu. Èngghi, sè ambu. Pak Abdurrahman. Èngghi. Abu. Alè' kelas sè misnani. Ya, guys. Partner seperti biasa ikut terus. Ji Dul Hadi sama Kerungan. Nyangkat ada gimana gini kan, ini kan. Gula siapa anu apa? Baca dan tolong. Ah, lemes tuh les sudah sih. Biasa, biasa. Tang di roji dulu mun tolong dulu. Teh, Mas. Mager? Ih, betul, ji lah mun ngabus tang di raji. Susu. Ba, susu. Ya raji kena ji lah. Mon tolang di kakè la mangka ta' lako sapèna ghelleng, anu la jârèya dulu. Mana kèdhâ tolong kakè lo. Rumah. Kita yang mau saji. Duh. Ini lah, buat ngejar aja tadi buat ini di. Ayo, boy, bo. Di mana bâdâ kecap berdua sih? Ini. Montang di ribu. Montang di ribu coba-coba. Ta' iyâ. Sè pegel sè kerep sero, Bu, pas ta' bisa toron, Bu. Alo, ombak. Haram tadi ombak. Ombak satèya. Bukan juga apa boleh? Anu, ujian, wah, ujian. Bener ujian. Orèng anu, ro sapa? Seminggu ujian la karwa. Jadi kena tolak, roa. Bener, ujian seminggu. Si anu, si Bânnè masalah omba' bhender ujian. Ada nomor adminnya, Bang. Ujian apa, Pak, Pak? Oke, terima kasih teman-teman yang sudah bergabung. Jangan lupa like, komen, dan subscribe YouTube channel Dunia Sar. Salam sampè' buru tolè buru, sampè' bengkir tolè bengkir. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.